Ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dangat rabi ka manin asim mangpat, Arnold. Sa dino manan kinagapuan. Di ka nagdamag pa eh. Isa ka na nakiti ka nagta mabisina. Arnold, Agunay ka na! Mabisina kon. sige. Sumaruno ka nga rin iti kusina. Agawaam! Sumaruno ah. Inakpay bait agpalas. Aday ta, mangan kan. Agigop ka iti sabaw ti sinigang ta napudot pa. Naimas ah. Arnold, Ala, panawan nak pa di pa. Arnold. Di ka nagsaupay. Panawan nak kunak. Jack kaya ti adda sumanao numang mga anak. Sige. Agsubli kan to. Inton nalpasa ko na nangan. Sakbay ang maturog ta, Arnold. Kaya't ka pa akasarita. Nakaturturo ka. Jack kaya ti sumanao. Arnold, aginggat ka ano nga agpatinggat ti madi nga aramid mo. Sumardeng ka man. Urayam kadipay ang maikursong ka iti pagbaludan. Sakbay nga agnakam ka. Apaya ka na yung nakastati bagbagam. Makauma. Gaputadyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Awan ti ka sa mapasama kanyak. Isu asumardeng kan. Di kan sumanao. Hoy, Adela. Si Kagayam day ta lumabas dito paraangan me. Papanam? Di tabalay damari, Vivian. Hoy, Adela. Apay adyak makitkita ti asawam. Ha? Ay sus! Isuksukat na kansamot. Ay kaasi ka pa'y. Imbag kanyak tauray bartak di asawa ken manugal, tadinak isuksukat. Sige, Petra. Labsan kan dito'y paraangan nyo. Kanuan gayam. Agdalos ka dito'y paraangan nyo. Kaning ka agdigos. Talabaam ta daster mo. Tanakadkadlaw asaan analablabaan iti manungaal daw. Anya? Sige, inakon, Petra. Kunamla na sino agsasaw? Naimbag kumamot no saan nga agbababae nila kay na. Di pa'y lakat isina nila kay na. Tapno gonggona na. Mari Adela, apay akas ta ti rupam. Kaslag parparikot kamat. Umay kakadiag patulong? Kaya't ko lati adda makasarsarita na, Mari Vivian. Maipapan ka di manan kanila kay mo? Sa anak ang makaturturog amang pampanunot kan kwa na. Adela? Si kalaang ti makaamo iti trabaho nila kay ko, Vivian. Ta si kalaang tinangibagaak. Wan, di ka agdanag. Taawan mo't nang ibagbagaak asabali. Kanayunak ang madandanagan kan kwa na. Ay, siyempre madanagan ka talaga. Taasawam lakit nga rod. Kaya't ko akasarita, ngam di na kayat. Agungot la adagos. Di ka agsarday amang palagip kan kwa na, Mare. Ano samlat ta apalagipan? Wan nga rod, Mare. Ala, inayon tayong idawdawat iti Diyos. Asapay la kumata makapagpanunot ang naimbag nila kay mo. Kat agbalbaliwan. Mare. Inayon tayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakita ka naggapo dito'y balayo ni Adela Wan, apay. Kasla nga min nariribok ti panunot na Siguro mariribukan ka nila kay na. Ngamin, saanan nga agaw-awid? Anya? Kasano nga mom? Asaan nga agaw-awid ni Arnold? Diyak nga min makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbababae. Iso aday ta, agparikutan ni Adela. Ay, di ka agsasaw, iti di mo pa'y nakita, Petra. Saan anasaya at tikasta? Ibagbagaklaang mo ti kapanunutak Wan, kapanunutam laday ta. Angam, siguradon tumanan, aday ta ti sarsarita kadagiti padam amanarsarita. Usus, no agsasao ka?
Kunamlan saan ka, chismosa? Oh, taapay. Kaano pa'y anakita anak isarsarita kadagiti kakaaruba? Saan ka di asikati kasta? Wana, tasika, santa ka, perpekto ka. Saan nga iti kasta, Petra? Katapno agbaliw ka, ingkamet makimisa. Tapno maadalan ka, iti nasaya at akababalin. Sus! Kunamlan na sino kang agsasao? Akas lawan apulos basol mo. Tunggal maysa, adda pagbiddutan na, Petra. Tawan lakit nga ron ti perpekto. Ngam at least, sa anak akaskan ka. Tasyak, sa anak amanar sarita itibiyag ti sabali. Ngam kit di, tibiyag mi asa nga pamilya ti ininto narak. Kit kita at ti pagsayaatan mi para iti masakbayan mi. Adakit di mo't masakbayan ti kaskada kayo ang mamirmiraot apadak. Wan adda at talaga, Petra. No awan man tinaranyag ang masakbayan mi dito'y lubong, ngam masiguradok nga adda naranyag ang masakbayan mi ijay langit. Anya? Katsi ka, Petra, adda ka din naranyag ang masakbayam dito'y rabaw ti daga? Ah, Adda ka din namnama abumaknang kayo? Idinto taman nugal, kan bartakmet nila kay mo. ha? Kan manar sarita laang ti ammom nga aramidan. Kunang mo lano asino kang agsasao? Awan lang arudan naranyag ang masakbayam dito rabaw ti daga. Sakit awan mo't naranyag ang masakbayam ijay langit. Di ko kwamton ti umapapal, inton madanon ti aldaw. Anya ka di ti sasawam? Simple laang mat nga awatan, Petra. Uray na kurapay tayo laang, basta nasaya at kumati panagpuspuso tayo, ay kat, bendisyonan na tayo ti Diyos. Ah, Ala, ingkan, Petra, agawid kan ijay balayo, taing kakat agdalos ijay balayo. ah. Kat bayat ti panagdalos mo, amirisam anaimbag dagiti imbaga. Ay, naimbag lang ang nakatarayak. Tinasaya at agturong ako iti hideout man ni Arnold. Amangan pa kindi, nuimunan ijay. Naimbaglangan ta nakataray ta. Di ta mo nga dugaan ti kakadwa dahi dya lalaki. Hanggang sayang. Saan taan na alat walit na? Sana bale, adunto pa'y di ta ti mabalinta holdapan. Sayang. Adda ko man, nayon ti urnong ta. Adan tulat ta. Sa bagay kasano? Agawit taan? Sika ti makamuno agawid ka. Ano siya? Dito yak hideout na maturog. Sige nga rod. Agawid akpay. Agparbangon akto nga umay. Tanga trabi. Nga maawan pa'y laang ni Arnold. Diyos ko. Agpakpakasi ak. Saan mo ko mga itulok ang maisagmak di asawak? Yadayom ko maiti mabalin apakadisgrasyaan na. Kaya't ko ngagbalbaliw ti asawak, Diyos ko. Kat italag ko kan kati amin, Diyos ko. Naaldawan ka anak kareeng, Adela. Imbaglangan tasabado ita. Katawan serak dagiti anak mo ija pag-adalan. Diyak namin nakaturog adagos idirabi tatang. Kanayo nakasta. Kita man day tabagim. Kimurtong kan iti kapupuyat mo. Tatang, Apay, anya ti mapaspasamak kan ka. awan tatang. Sa anak lang amin ang makaturog adagos. Iso ang mapuyatan na. Ada ka di parikot mo. Apay adi mo'y baga. Awan tatang. Ay, si kaman langan ti makamaw. Ay, wundayam. Ada inyag ko naluum asaba. Kanatang. Imbagla pang ramadan yumat iti imulam ikan ni nanang mo. Agyaman nak tatang.
Impan kaw ni Diya kusina yaw. Agyaman akmanan, tatang. At iti kwarta, igatang mo iti kasapulan nyo kada kita anak ta. Di mo awatan? Saan? Diyan kun awatan ti kwarta nga itad mo. Uray kaskasano. At damat matgadak apara kada kami iti anak mo. Mano aribo na ito ay. Ngam di mo kit din awatan. Amok ang nagtaod day tayo iti dakas. Iso ajak awatan. Anya? Arnold, idyamon ti dakas at trabahom. Ado ti mabalin mo apagsarkan at trabaho. Uray basit ti sweldo. Tinapatagkat na dalos at trabaho. Sumardeng kan! No di mo kaya ti kwarta, saan laang? Kasto ti may parbeng kadagiti o kwarta. Arnold! Inakon! O pa'y kanas nga gawin dito. Arnold! Ang subli ka! Ang sarita tapay! Arnold! Nagmayat kat kuman no nagtaod iti nasayat apang gadan dagiti kwarta nila kay mo, mare. Wan nga rod, mare. Kas kuma iti kunam nga impurwak na kwarta. Sa nga 10,000 a pesos. Gapo iti pungtot na kanyak ajak inawat. Impurwak nan iti ayan ti lamisaan sa rimwar. Kat, anong ti kwarta? Indulin ko latan, mare. Ala, idulin mo latta, mare. Tamabalin mo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wan, mare. No, apay asaan akayat nila kay mo ti agtrabaho iti nadalos. Daytang nga rod ti kanayon ko nga ibagbagakan kwa na. Ngam saan adumngag. Kanayon tayo latta nga idawdawat ti panagbalbaliw kuman nila kay mo, mare. Adda kami akatulungam amang idawdawat iti dayta. Agyaman ak, mare. Diyak kayat nga dadakas sa mapasamak iti asawa. Wan, mare. Uray da kami akakaduam iti simbahan. Di mi mat kayat nga dadakas ang mapasamak iti asawam. Isu nga ituloy tayo ti agkid daw iti kaasi ti Diyos. Asapay kuma, tasilawan na ti dalan ti asawam. Agyaman ak iti tulong yo pa nagkarkararag, mare. Agyaman ak unay. Hold up da ito ay. Di ka guna itid takas na di mo kaya timatay. Nakatutok ti mo kok iti si kagam. No agikis ka, matay ka. Sige, irwar mo amin a kwarta. Alahas, kanti cellphone mo. Oh, makitam. Kunak ngamin, nga ado ti kwarta day Diya ang babae. Anong piso? Dakilagatan tilinaon ti walid na. Nag-overtime siguro iti trabaho na, isu anarabyan. Idi pa lang nakitak day Diya babae, Arnold. Nukas ta nga agis tambayak iti asideg ti dakkel apasdeg. Makitak, adum saag iti kotse ang nagpintas. Isu ako nak, abak nang day Diya babae. Nabak nang? Apay di agar kala iti paglunganan ng agawid. Apay magmagnaw rin nasibngatan? Ay, nalabait. Mapanagsalad iti paglugahanan na Nga oray magna iti nasipnget? nagturad nga raw de. Imbag takwarta, alahas, kan cellphone natin nalata. Puwera biyag na. Palabas kamet. Ah, Pwera biyag. Kwarta lang ti kasapulan ta. Saan na biyag ti padata tao. Wan mat Ilakom dito alahas. Agraman ti cellphone kat pagbingayan ta. Ti kwarta. Sa nga 10,000 amin. Pagbingayan ta mutlaan. Uy, ayos. Ay walgayan, inton bigat. Mapantag paliw iti ruwar ti simbahan ni Diyas Sentro. Ijay taka din hold up. Agpaliw ta iti mabalinta pagkwartaan. Sige, matungpal, Arnold. Sige. Dito ako nga agpaliw. Umadayo ka basit. Agpaliw ko iti dadya banda. Kanya-kanya ta iti biktimaan. Areglado, Arnold. Ika gumanta ti agbaligi. Sige, Ala, agkita tantulatan iti hideout. sige. Inakon iti day abanda. Ado ti senior citizen na mabalin a biktimaan mi. Nalakalang nga itaray mi ti bagda.
Nang runa, tadi dakit nga rod makakamat. Arnold! Ni Adela. Makumbinsir nga ta ni Adela ti asawa na, makimisa. Agbalbaliw pa nga ta, ti asawa na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agparikot ni Adela maipapan iti asawa na. Katunggal bagbagaan na, saan adumngag daytoy. Inikkan ti asawa na iti kwarta, ngam di na kayat nga awaten. Gapo tanagtaod iti dakas awagas. Gapo iti dayta, impurwak ti asawa na tinasao a kwarta sa rimwar. Gapo iti dakas a trabaho ti asawa na, saanan ang makaturturog daytoy. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa da Adela nga agiina. Iti dayta agundaway, agsisiim ni Arnold, iti biktimaan na, idi nakita ni Adela. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, mapanakon iti dayjay abanda. Kita tantulatan ni hideout. Sige, inak nga rodan. Ano ti senior citizen ang mabalin na biktiman mi. Nalaka lang nga itaray dagiti bagda. Nang runa, tadi da makakamat. Arnold! Ni Adela. Awan matan dito yung asawak. Sa nino tinagturungan na. Nakitakla dito'y anak katakder. Ngam awan matan. Iso nga tati nakitak. Oh, Diyos ko. Itulok mo ka di asumrak ti asawak di tabalay mo. Tapno makangag iti panursurom. Kat malawlawagan ti panunot na. Hoy, Adela! Sinurot ka tagdardaras ka pimanaw iti ayang tayaw. Imunan di ta simbaan da tatangmaw kung dagiti apaw. Kaya't da kano ti agtugaw iti sangaw tapno mangagdaan na imbag ti sermon ni Apo Paday. Nasaya at no kasta nanang. Sino ka di ayat yung urayam dito, hoy? Awan nanang. Sige, umunag tayon. Nakita nga mo silig ni bakit ko. Isolim mikli kak adagos pare. Isugayam arimwar ka adagos iti inaladan ti simbaan. Kat sinurot nakmeten. Ala, Intan. Iti asilig ti bangko ti papananta. May mayat pa sigurado ang nawadwad a kwarta ti maalata. Mangkita ta iti senior citizen. Iso ti biktimaan ta. Darasan. Una, nalaklaka ang maitaray ta ti kwartada. Tadi da makakamat. Anya? Nakitam nila kayo mo dito'y simbaan? Un mare, ngam idi inasit ka. Awan matan. Amangan no kaingingas na laang. Saan man, mare? Iso. Nilakay mo? Inmay dito'y simbaan? Nakimisa nga ta? Mare, Wenno? Iliw mo laday ta kan nilakay mo. Iso asabalin ti panagkitam. mare. Ala, no iso man day jay, sapay ko mga rod ta simrek dito'y simbaan. Kat nangag na ti mensahe. Wan nga rod, mare. Sa bagay, anya ti amuta.
Nga amangan no nila kay mo nga agpayso, jay nakitam. Mare, Adda plano ti Diyos, Mare. Amangan no nagbalbaliwan nila kay mo. Isuan na pan nakimisa. nagsayaatan no kasta. Nga itimay sa nga aldaw, kat agawi dan ijay balayo. Kat nagbalbaliwan. Sapay ko mata kasta, Mare. Ala, Mare, intayon. Agawid tayon, tanalpas mo't timisa. Wan, Mare, agawid tayon. Nasiputam ka di dyan kaya susurutin ta. Saan nga rod? Nagsiglat mo tanda dya senior citizen. Nagpartak ang nakaadayo. Malas ah. Nakadlaw samot asursurutan ta. Iso ang nagpartak ang nagna. Nasiriban na tatimay sa lahang alakay. Nga rod. Nasiglat nga min. Mangkita ta pa iti mabalinta nga itaray tibag na. Aguray ka. Nakitak tayong lakay nga agpalpalama ijay sidewalk itay. Apa iti agpalpalama? Itaray tatibag na. Nakaunong siguro iti kwartana. Anya? Umaykan, mapantay iti ayan na. DJ, Arnold. Makitam di agpalpalama alakay. Nagdakkel tibag na iti abay na. Huwag nga pesa. Sige, paliiwan ta. Taintun basit ti aglalabas at tao. Itaray tan tibag na. Sige. Sige ti mang itaray. Kat aglayon kan ijahit out. Un Arnold, sigurado, kwarta tilinaon tibag na. Sino kayaw kay masidag? Itay pa'y anak katugaw kayo di taasidag kaw. Agtugtugaw kami laeng tata. Nabanog kami ngamin anagdag na. May saa ka bulsik babaraw. Sa anak ka makapagtrabaho para itibagig. Gaputa bulsik kak. Da kayaw, tanapigsa, kad makakita kayo. Rumbangag trabaho kayaw para itipagsayaatan yaw. Diya po Diyos, saan na bulsik? Makit kita na tayo. Amuna, ti aramidin tayaw. Ken amin nga aramidin tayaw kat makita na. No kasyandak, ket ikandak itilimos kaw. Supapakan na kaitaw, takin asyandak. Ngamno takawandak. Ket amoyo lang aruday, nakasto iti kasasaan ko. Siguradaw, asaplitin na kayaw. Ne, anya ka diti ibagbagayo, tata. May saa ka bulsak. Nga makita kayaw. Mandipdot kayaw. Kaya nagtatakaw kayaw. Huldaper kayo, pay. Na, kasano ko mga amumday ta, tata? Kat nubulsak ka. Napigsa. Ti panagangot ken panagdengeg kaw. Maawatak ti garaw yaw anak katugaw iti asideg kaw. Pare Mario. Ay tapno di kayag basol. Siyay. Ikang kayo iti kwarta. Adar na urnong ko at taluribaw. Gapaw ta na inutak unay. Ala, ited ko lahangan kada kayo. Anya? Mabit lang taalaak iti bagkaw. Saanan? Mario, Intan. Intan? Nanggagmuti ko nak. Intan! Anya ka maten Arnold. Apay adi mo kayat nga awatan ti kwarta day di alakay. Isupay di 3,000. Itid na kumapay. Agtatakaw ta. Aghold up ta. Ngem saan akas kan kwa na? Dakas ta tao. Saan ka di? Awan asita. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Basta saan ta nga iraman tayo dyan alakay.
At damod gayam silid ti kaasi di ta kaunggam, Arnold. Sumardang ka man. Intan ni palengke. Mangkita ta ijay. Itisip dutan ta. At da pulis ijay. Amangan numatiliw data. Diyak lakid di kayat ti agyan iti pagbaludan. No kastarad. Mangkita ta iti balay asar kanta inton rabi. Sige, kasta ti aramidan ta. Sige, Adela. Alaom na gito'y dilata kanda dumapay apang kusina. Imbagla adi mo gatangan. Agyaman nak, madam. Inton Sabado, umay kan tumanin aglaba. Taglaba ka iti kortina. Wan, madam. Kan nayunak titangdan mo. Nayunak iti limagasot. Tapno aday gatang mo iti bagas kan si daanyo. Ay na, agyaman nak manan, madam. Awan anyaman na. Awan gayam. Talaga ka di nga awan trabaho ti asawam. Awan, madam. Sige. Ibagam tao may ditoy. Tapagdalusak iti aglawlaw. Nagaduti kayat ko apatarimaan di ta hardin. Kan di talikodan ti balay. Ha? Sige, madam. Ibagakan ko na dayta. Agyaman ako na eh. Arnold, tila kay nga agpalpalama. Isuday ta masabat ta. Ikam iti limos. Anya? Ala, ingka ikan iti limos na. Ngam sayang ti kwarta. Ingka ikan kunak met. Sige, umasidag tangarod kan kwa na. Tata, adto'y tilimos mikan ka. Tanggag ho, tiya si tagiyaw. Kita mo kada kayo, dayta. Kasano ko mga mom, tata? Ambok. Kumusta kayon? Ako na mitay nga ikandak itilimos. Agim sanain. Agawid kayo iti pamilya yaw ta kasapulan da kayaw. Anya? Urno senyo ti biyag yaw babarok. Agbalbaliw kayaw. Ket di kay agbasulan. Ni Apo Jesus. Nailansa iti cross. Gapu iti basbasul tayat at tao. Sinapsaplit da. Ken pinarparigat da iti hustaw. Tapno masubot na ti basol ti sangalubungan. Kasta ti panagayat ti Diyos kada kayaw babarok. Ang mapayasobadan yaw iti arami dadakas. Apay kasta ti ibagbagam kada kami, tata. Saan kamot amangas kasaba Saan kamot apadi? Diyo sayangin ti biyag yaw. Maragsakan ti Diyos kada kayaw. Nagbalbaliw kayaw. Ket mga barwanan kayaw. Itaalawas. Ket makuna asimana santa. Pananglagip iti ipapatay ni Apo Jesus. Ije bantay kalbaryaw. Ay lagi pun tayo no kasano tirigat na para laeng kada tayaw. Tata. Huwag balbaliw tayaw. At suruten tayo ti pagayatan ti Diyos. Nasayaat ti masakbayan tayaw. Proverbio 22:5. No ipateg mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagaan dagiti managdakdakais. Anya? Tata. Ngaraod, kas panang supapak tayo iti kinapateg tayo iti Diyos. Liklikan tayo ti dakais. Tapno di tayo maikursong iti agnanayo na patay. Tata. Itaalawas ti Simana Santa. Ket intay ito makimisa. Kas panagdayaw tayo. Kain pananglagip tayo. Iti panagayat
ti Diyos kadatayaw. Arnold, itay ka pa ang nakaululimak. Sipod simang patta dito'y hideout. Pampanunutom ka de, dagiti imbagbaga jay agpalpalam alakay. Maipapan ka ni Apo Diyos. Agawid ak pa iji palay. Sika, di ka kadi agawid. Di mo pa sinungbatan ti saludsod ko. Agawid takid din. Sige. Pagbingayan tangarudon ti kwartaan na urnong ta. At damot basit nat da. Mano, At damot 20,000. kasta ka di? Win. Ken, at dapay dyan naglakwan ta iti alahas. Ne. Saan ka kadian naragsak? Taad na nawadwad a kwartata? Ala, di nga mo ta agawid tan. Sige. Kano tang agsubli dito hideout? Awagan nakto no kasano. Sige nga rod. Agawid ta pay laang iti pamilyata. Adela, saan ka diyan nagaw-awit ti asawam? Saan, tatang? Ngamin, nanggad iti adayo. Apay, anya dyan nadamag may nga da kanu babae na iso asaan nga agaw-awid. Asino tinakangaganyo iti day tananang? Di taman ka arubayaw. Saan apod no ti ibagbagada? Una yan nagita ka aruba. Ngapay nga road at unggal umay kami. Katawan ti asawam. Agtrab-trabaho nga rod iti adayo, tatang. Apay, saan ka di amang mangted iti kwartakan ka? Ha? Apay amapan ka pala umutang ija istor ni Medreng. Nasa una kanyak data. Kuha, Ibagaman ti pudno, Adela. Ayan ti asawam. Diya ka muna nang. Tatang. Amangan pa'y kit din no adda itan ni diya pagbalutan. Pagbaludan! Iti anya agapaw. Dakas ti panggadan na. Isadya kawatan titid na kwarta. Gaputa nagtaod iti dakas. Kayat ko pa'y nga oray saan kami nga agsiday tinaimas kadagiti anak ko. Basta sana nagtaod iti dakas. Ay, una yan. Kasano itan? Ayan nga rudan nila kay Mau. Saan pa yan nag-awawid, nanang? Diyan ka mo ayan na. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saan ang nag-awawid? Diyos ko, saan naklata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kin ni Arnold? Asapay ko matagbalbaliwan. Ha? Adagtok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri. Ni Arnold! Agbalbaliw nga tan ni Arnold. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryeta o itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saanan ang nagaw-awin. Diyos ko. Sa anak lata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay ko matagbalbaliwan. Ha?
Adag tok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri daw. Ni Arnold. Inak ilukat tiri daw. Arnold, Wen, siya. umunag ka. Sige, mangan ka pa'y Arnold. At tuwaw ka. Tagsaang utamangan. Sige. Apay akas ta tilangan. Apay kimutong ka. Sa anak ang makaturturog amang pampanunot ken ka. Anya? Ala, mangan tapay. Kinapudno na. Sa anak pa'y anang rabi. Apay. Awan ganas ko amangan. Ala, mangan tapay. Sige. Mangantan. Tamabisinak natin. No, kasta. Saan kan nga agaramid iti kinadakas? Saanan. Naamiris ko haus to ti kuna jila kay ngagpalpalama. Anas ken aliklikan ti agaramid iti dakas. Arnold. Ado ti imbing lay da jala kay kada kami. May papan ka ni Apo Jesus. Ket naamiris ko ahus to dagiti na kunana. Anas ka na panunutan tayo ti masakbayan tayo iji langit. Arnold. Isong ita. Padasak tiyang balbalaw bakat. Saan lang nga padasan? Na di kat aramidam, Arnold. Para iti masakbayan. Uwan bakat. Ala, kumay ka na maturugtan. Rabi iuna yan. Mapuyatan ka manan. Arnold. Anyat kay papananti panagsangit mo. Gapo itiragsak ko. Naragsak ako na gapo ta nalawlawaganan ti panunot mo. Kat ag tinulong ta para iti masakbayan. Isugayam ti asawam, Adela. Wan, Madam Cecilia. Imbagakan ko na din ako nayo idi kanyak. May papan iti trabaho dito balayo. Kumusta kayo, madam? Nasaya at mat. Katsika, kumusta ka? Nasayat mo't, madam? Adela, ingka mangisagana iti merienda. Tag merienda tayo, baya ti panagsasarita tayo. Wan, Madam. Sige, agmerienda tayo. Di ka agbabain, Arnold. Agyaman ak, madam? Adela, nasaysaya at noing ka mangisagana iti merienda para kadalilay kan sofing at dada iti hardin. Wan, Madam. Kadwa idan nga agmerienda, takasaritak biit ni Arnold. Wan, Madam. Sa dino tinapanan ni Nanang Yaw. Rimwarda kan ni Tatang, Lola. Tatang kunam. Wan, Lola. Simbangpet ni Tatang Yaw. Wan, Lola. Kasta ka de. Ngam kunada, adito'y kami labalay. Saan kami kano nga umadadayo kan ni ading ko? Tadabiit pa pananda. Kasta ka de. Adda ka di ipagayo kan kuana, Lola? Ay, awan mo't kit de. Imayak lang ang yag itinaloom apapaya ken nateng. Ay, Ala, dito yak pala balayo. Kabayatan nga awan pa'y dananang yaw. sige, Lola. Kanan tayon ti papaya nga inyagyo. Uwan apok. Sige, mabiit lang ta siya kung ti agukis. Naimas dagiti papaya nga inyag ko apaw. Nasami. Nukasta, amuyo gayam ti may papan kanyak, madam? Wan, saan alimod kanyak ti may papankan ka? Adakas ti trabahom. Ha? Naamwak day takan ni Vivian agayam ti asawam. Agkakadwa kami amin iti simbaan. Isong agaamo kami. Madam. No pa'y kasta, awatan ka, Arnold. Agtrabaho ka kanya, kat ipaay ko ti umno asweldom. Agtalag kay kanyak, nga oray may sakadakas, madam? Gapo ta mamatiak, adi kan agaramid iti dakas. Saan, madam? Kaya't kung ti agbalbaliw. Ammom, Arnold. Naragragsak ka matlaeng, no ti matgedam kat agtaod, iti nadalos at trabaho. Uwan, madam. Amok day ta. Ngam ti parikot,
Awan day ta iti pusom saan ka di. Ngamno ita, mamati kan idaw dawat ko nga ituloy mo ti agbalbaliw. Aramidak, madam. No kasta nga rod, mangrugi kan iti trabaho diti balay ko. Agpaay ka akas hardinero kan dadumapay a trabaho. Uwan, madam. Ket agyaman na. Nasayaat ta si mangpet kayon. Arnold, nasayaat mo tadakan. Uwan, nanang. Saanan a pumanaw pa'y ni Arnold, nanang? Nasayaat mo. Naalangarudan, agawid akmutan. Saan abale tada kayon? Sige, nanang. Katagyaman kami, takinadwa nyo dagiti apuyo. Ay, ngamen, amangan no umadayuda. Saan da nga umadayo, nanang? Natulnog dagiti apuyo. Ay, sa bagay mo't kit di Ket agyaman kami manan, nanang. No kasta, isardangdan ti madi a trabaho ta. Uwan, Mario. Narigatan. Amangan no agbabawi ta. Ngam naladaw tong ti amin. Sa bagay No kaya't mo, sumurot ka kanya kita. Takasarita ta ti amok. Amom. Uwan, bareng kaya't namat nga awatan na ka nga agtrabaho iji balay na. No kasta, saan tan nga agsubli dito'y hideout? Saanan? Saan tan nga agsubli pa ditoy? No kasta, si kagayam ti gayam ni Arnold. Uwan, madam, siyak. Kat kayat ko mati agtrabaho dito'y balayo. No maikariak madam. O sige, awan parikot iti dayta. Kaya Josawan, awatan nyo mat ni Mario, madam? Ipagpagapukan ka, Arnold. Ado, ti mabalin nyo at trabahoan ditoy. Agyaman kami unay, madam. Kastagayam ti trabaho ti asawam. Isumat lagayam asan nga agaw-awid. Nupay kasta, nasayaat mo takunam anagbalbaliwan, Adela. Uwan, nanang. Ket ita, agtrab-trabaho ni ije balay da Madam Cecilia. Agpapaay akasardinero. Nasayaat nga ron, ano kasta? Sapay ko tay tultuloy na ti agbalbaliw. Ay, jak laim pagaraw pa. Akas jay gayam ti sigod nga aramid ti asawam. Nun amuakla ko maanasapsapa. Siyak amis mo ti mang tiliw kan kuana. Kat ipan ko iti ayan ti pulis. Naalasan abale ta nagbalbaliwan. Sapay ko mga raw, tagtultuloy ti panagbalbaliw na. Proverbio 22:5. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagan dagiti managdakdakas. Dayta ti kayat ko nga ibinglay kada kayo adwa. Madam, Si dadaan kami adumhag, madam. Ti panagaramid yu iti dakas. Panag-hold up, panagtakaw, kanda dumapay, kat may sa apalabog nga agturong iti pagbalutan. Anya ti mapasama kada kayo iti pagbalutan. Natural, alak amon yu ti riga ti may sa abalod. Madam. Iti naununag pa'y akay papanan ti bersikulo nga imbinglay ko kada kayo. Kat may papan iti naragsak abiyag iti pagtaengan ti Diyos. kasano day ta, madam? Liklikan tayo ti palabog ti kinadakas. Tapno di ti agtinnag iti agnanayon arigat ken tuok. Ituloy tayo ti makipagkaykaysay ti Diyos. Tapno inton madanon ti aldaw, makipagtaeng tayon to iti paraiso na. Maawatak, madam. Uwan, madam. Ituloy mi ti agbalbaliw ka ni Arnold. Tinapudno pa nagbalbaliw, ipaay na ti rag-o iti kaunggan. Kat iti panagbalbaliw yo, awan sa bali ang maragsakan. No di, ti Diyos a mismo. Arnold, talaga abak nang damadam. Nagdakkel ti balay da, kan naglawa ti hardin da. Day talaan, tagkaruutanan. Papintasan ta. Tapno maragsakan ni madam. Una,
Kababain mat, no saan tang agtrabaho iti husto. Malagip ko tila kay ngagpalpalama. Apay? Kaya't ko sa pulin di sentro. Ket agyaman takan ko na. Ha? Sige ah. Kasi mo da dyan lakay. Pampanunutak no kasanuta matulungan. Anya ngay atulong ti ipaitakan kwa na. Nukas na. Sa pulin nyo, ti ko nam ngagpalpalama, kalpasan ti pan nakimisa tayo ita Domingo. Wan bakit? Agrobotan. Tapno di tayo maladaw iti misa. Wala kay. Nasapa pa'y, iso asaan tayo amaladaw. May metlat ta ano masapa tayo. Alang nga rod, tulungan nak amang rubot kadagiti ubing, tapno nabibiin. Imunan ti pamilya kasimbrak iti simbahan, Mario. Un Arnold, uray ti pamilya ka. Imunagdan iti simbaan. Tila kay ngagpalpalama. Isto day jay. Un ngagbayso. Umay gayam makimisa. Ay, umay ka, sabtan ta. O sige, bayat asaan pa anang rugi ti misa. Basta, umay kayo mo't makimisa. Nasaya at launay. Un tata. Naimbag, tan nakita da ka. Sa pulen da ka kumatata. Kalpasan ti misa. Dakayat da ka kasarita. Sige, agsasarita tayo kalpasan ti misa. Ngamdo ita, umunag tayo pa'y. Tayin tayo agkararag. Sakbay amang rugi ti misa. Sige nga rod, ingkay kasarita ti kunayo alakay. Awisan yon, tain tayo amin ijay parke. Parke? Naku na ni Madam Cecilia, amapan tayo ijay parke. Taagpipiknik tayo ijay. Agorder ka no, iti pagsasangwan tayo. Kasta ka di? Wala kay. Ala, ingkay kasarita ti lakay. Tain tayo amin ijay parke. Nakita kakompleto kayo. Ti pamilya ni Arnold, kastamat ng ti pamilya ni Mario. Inkadang kung nga umay tayo dito yung parke, tapno agpiknik, tapno aglalangan tayo. Pagyamanan mi unay, madam. Pagyamanan mi, madam. Kan nasayaat mo, tanaawis yo ti may sa akabsat. Anasayaat ti panagpuspuso na. Iso ni Tata Gaspar, madam. Iso tinagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot mi, gani pare Mario. Kumusta kan, Kabsat Gaspar? Nasaya at mo't madam. Ayan ti pamilyam. Kabsat, Awanda dito'y. At dada ije Manila, madam. asawa, kan anak mo ida? Awanan asawak, madam. Napayagan apin musay. Babae, dagiti anak ko. Idi inasawa, dati taga Manila. Saan ta na nagaw-aw, dito yung lugar tayaw. Nga ure amuda kasto iti kasasaad ko. Hangam, sa nabalin, madam. Tinaskaan, ket nasaya at kumatibiyagda. Sige, Kabsat, kitaot no kasano ka matulungan. Tapno makalangan mo, dagiti anak mo. Naragsakak unay lakay. Gapo iti panagbalbaliw yung nga agayam. Nalaos ti ragsak ko. Husto ti kuna ni Tata Gaspar. Kantay mensahe ni Apo Padi. Anasken lang aso papakan tayo ti pamatag ti Diyos kada tayo. Arnold, Impay na ti kakaiso ng anak na. Tapno masubot ti basol ti sangalubungan. Ngarod, ipatag tayo dayta. Babay ni ti panagaramid tayo iti pagayatan na. Iti kasta. Inton madanon ti aldaw. Ket makipagnaid tayong tukan ko na. wala kay. Agyaman ak unay. Taamom dagita ita ang paliksan. Agyaman ak iti Diyos. Agyaman akmat kan ka bakit? Gaputan na singpet, ken naanos kang asawa. Pinatgan ti Diyos ti kanayon ko nga ikarkararag. Agyaman ak iti panangikarkararag mo kanyak, bakit? Agyaman ak mat, gaputan nagbalbaliw kan lakay. Manipod ita. Baliwan tanti mangrugi. Isa ganaan tanti masakbayan tayo asa nga pamilya.
Ti masakbayan tayo iti daytoy a panagbiag. Ken ti masakbayan tayo sa dilangit. Gusto ka bakit? Jak malipatan ti Proverbio 22:5. Ako na. No ipatpatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagandag iti managdakdakas. Iso day tati kanayon tayo alaglagipan. Tapno may liklik tayo iti dakas. Madaydayaw ti Diyos iti kinaimbag na. Kenti saan nga agbaliw a panagayat na kada tayo aparswana. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 13, versikulo 7. Adda dagiti agim babak ng ngam awananda. Addamet dagiti agim papanglaw ngam ado ti sanikwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kita ang manlakay, no bagay kumatlaang ti ginhatang ko abistidak. Anyan? Nagpintas kan bakit? Nagseksi ka. Kunak tumot ang maibagay kanyak ti ginatang ko abistida. Ninginaan daytoy, iso asigurado ang maibagay kanyak. Ibadok daytoy, inton ipabunyag ni Perla ti anak na. Gaya man niya. Dandanin ti pananganak ta iti bunyag. Ang sa anak pa yan nakagatang iti pagbadok. Mapanak mat gumatang iton bigat. Wala, mapan ka mat gumatang. Masapul a presentable mat tibado ta. Ay katwa na, jak kayat ti asi-asi abado. Kayat kumat ti agbado iti nginginain. Dandanigaya man agpabunyag ni Perla. Ay wunan niya. Inton umahin a Domingo dayjay, saan ka di? Wen, kita am tuman tay duldulin mo Apolok, tay saganam to. Plantya am tumatan, tap nakasaganan. Una, kan oray siyak. Adamot siya iduldulin ko abistidak. Dayjay tumoten at yosarak, tapno saan tan nga gastos. Itid talaangan iti anakan ta iti bunyag, ti igatang ta iti bado ta. Ay katuna, napintas pa'y mat dayjay Apolok. Oray siyak mat Mabalin pa'y mat tay bistidak. Iso dayjay latan ti usarak. Isaganam to nga ruden tay pagbado ta, bakit? Kumusta ngay lakay? Kita man mat ti ginatang mo abadom? Atoy, bakit? Kitaan. Wow, nagpintasan. Siyempre Madlaw ang inginaan. ken gimatang akmatan iti baro a pantalon ko. Ken baro a sapatos. Kitaan mo? Nagpintas mat day ta sapatos mo lakay. Ay ket gumatang kamot iti sapatos mo no kayat mo. Agpada tamot nga da trabaho na. Amok nga damot igatang mo. Ay talaga agumatang akmat. Ngam sandal tigatang. Kayat kumat abaro amin nga isuot ko. Katuan tapno agpada ta abaro amin ti suot na inton mga nakta iti bunyag. Umadanen ti pabunyag ti Apok Perla. Sigurado ka anabag-am amin dagiti kayat mo nga agbalin aninong kaninang. Wala nang. Inalam ka di matla ang da Veronica kan Joseph. Wala nang. Isuda ti kang runaan akayat ko nga agbalin aninong kaninang ti anak ko. Ay uuray siyak anak ko. Isuda ti kayat ko. Simple laeng ti panagbiag da. Ngam nasingpet da.
Ken nalaing da ang makigayam. Wen nga rod nanang, ken nasingpat ni Joseph nga asawa ni Veronica. No si Bibiyag pala kumamat ti asawag. Sigurado ang maragragsakan itan a pabunyaga kun ti anak mi. Ay, anya ngay nga rod anak ko. Gasat namat siguro ti masapa amatay. Jakla impagaro. Nga uray da Joseph ken Veronica ket innala da aninong kaninang. Wen nga rod. Di matlakit din nakabirok itinabakbak ng matbasit a pagbalinan na aninong kaninang ti anak na. Di kumamot kas kadata nga da mabalin na. Manumatlaang ti maitad dagitangay. Ay kat addalat nga taa. Ken kita ang tibado da nga agasawa. Day tamat tay imbado da ididimar ay tayo manen iti kasar da Jonathan ken Pilar. Jak malagipan. Ngam sigurado asaan nakabarbaro dagiti bado da akas kadata. Awan siguro ti igatang da. Mas daawak man. Taapay nga inala ida ni Perla aninong kaninang ti anak na. Kasla mabainak matlang arod lakay. Ni, taapay mat. Kitaam dagiti pada ta aninong kaninang. Nagpipintas dagiti bado da. Madlaw abaro kan ginginaan pay. Saan man aday tatikit kita ang bagat? Anya ngay nga rod, no adda maigatang da. Kan saan matapin na pintasan ti kawas ti agbalin anino kaninang. Sa bagay Ngam, kasla da talaang ti saan abaro ti kawas na. Saan mataday tat importante, bakat? Ti importante, kat ti maitulong ta, iti agbalin nga anak ta iti bunyag. Sa bagay matkit di lakay. Agyaman na kada kayo amin ang nagbalin aninong kaninang ti anak ko. Pakaragsakak tagbalin aninang ti anak mo, Perla. O atoy, awatom to'y regalo para iti anak mo iti bunyag. Crush date Ato'y matirigalok, Perla. Sabali tinaggapo kinininang na lomen. Ken sabali mato'y aggapo kanyak. Kasmat lang day ta. Ay na, agyaman na kadagiti regalo yo. Marilomen, pari Orlan. Ato'y matirigalo mi nga agasawa, Perla. Pinagbaymay sa amin ti regalo mi kanila kay ko. Badbado, kan kashmat lang dayta. Ay na, agyaman nak, Mari Veronica, pari Joseph. Awan anyaman na, mare. Kasano nga rod, mare? Agpakada kami na. Umuna kami pa yung agawid. Pare Urlan, Mari Lumen. Mano nga tamad ti irigalo da Joseph ken Veronica akas lakay. Ay kat sigurado abasit laeng awan tupay igatang da itibado da. Kayat ko amaamuan, no asino nga tati kadakkelan ti inregalo. Kasanum kumamaamuan ngay. Padasag tuman ti agdamag iti ina ni Mari Perla. Barang amuna no asino ti kadakkelan ti nairigalo. Ang mga no data anya pa ilang ti makunada iti inted tangay. Sa bagay matket di alangan nga tanga dapay dakdakkel ti inted na, ngam iti inted na. Ay kat padasam lata at agdamag kininana turing. Kita umlaang tibyagan niya, Perla. Da Veronica ken Joseph ti kasimplian iti kawas kadagiti amin ang nagbalin aninong kaninang. Ang isuda ti kadakkelan ti naitad akas. Wen nga rod nanang, ngam sa anak matkit ding agreklamo iti naitad da. Dayawak launay da pari Joseph kan Mari Veronica. Saan da agim matang iti kawas da? Ngam dakkel ti naitad da akwarta. Asino nga iti mangipagaro nga isu dati kadakkelan iti nairegalo iti anak mo. Ay, kaslapay nga rod mabainak nanang. Kayat ko ti agyaman kadakwada nga agasawa.
Ay kat agyaman kantuan no masabat munto ida. Winanang, talaga akas tanto ti aramidan. Naimbag man, tanasabat kayo, Nana Turing. Ay, apay, lumen. Aday bagam. Adda ko madamagak, Nana. Anya day ta. Amuyo ka din, no asino ti kadakkelan tinaitad kada kami anagbalin aninong kaninang, idi nagpabunyag ti anak ni Mari Perla. Ay kat, amok Tasyak ti kadwa ni Perla anang lukat kadagiti regalo. Da kami kaditi kadakkelan iti nairigalo, Nana. Ha? Ay, pagkunaam ngay ada kayo. Kaya Joasawan, adda pa'y dakdakkel tinaitad na? Ay, adda Da Joseph kan Veronica ti kadakkelan tinaitad. Ay, jak ko maibaga. Ang nagdamag kan tumay. Anya? Sigurado kayo ka din, Nana? Apay, saan ka amamatay? Ay, uray da kami. Kasla saan kami amamatay. Gapaw, ta simple laang dagiti kawusda. Kas nga rod, Nana. Kasano kumangay nga isoda ti kadakkelan tinaitad? Saan da siguro agimatang iti baro akawusda. Tatiin gatang da kuma. Inted dalangan iti anak ni Perla. Maasi da siguro. Tamo da nga awanan ama ti anak ni Perla. Kasta ka di, Nana? Anong kadilakay? Nasabat ko ni Nana Turing, kat nagdamagak no asino ti kadakkelan tinaitad arigano. Ket, data ka di matlaeng? Saan, lakay? Ah. Da Joseph kan Veronica kanu. Anya? Saan nga tamang rabrabak lang da jabakan? Panagkunak kat saan. Ngamin, uray kanu da Nana Turing kan Mari Perla. Saan damot amamati akas di kadakkel tinaitad da? Kasta aya. Kaslamat ngamin awan makukwartada. Ay na, imbag ta nakita tamutlaang, Mari Veronica. Oh, apay mare, ada ka di importante nga ibagam. Kaya't ko lang ti agyaman iti nairegalom iti anak ko. Ay, sobra-sobra mat day jay, Mare. Agyaman ak unay Ay, kasla mabainak paikit din iti inted mo. Siyak to pa'y ti mabain, mare. Sigurado asyak ti kabasitan tinaitid. Anya akabasitan. Kat no si ti kadakkelan tinaitid. Kat no nagbabak ng dagiti padak ananganak iti anak mo. Uray baknang da. No si kamot ti kadakkelan iti naitid. Saan amabalin amaatiw na tada Mari Veronica kan Pare Joseph, lakay? Anya ti kahit mo asaman, bakit? Inton agkasangay jay inaanak na. Agpasikat tanto iti kastaunay. Kasano kumamet, bakit? Basta, irunungan tati kasangay ti inaanak na. Kita man, no kabailan nga artapan da Veronica ti regalo ta. Kaano aya ti kasangay ti inaanak ta? Asidagan, lakay. Manula abulanan. Ket, anya ti plano nga irigalo? Siyak ti makaam mo iti cake na. Kan sabali pa'y ti iregalo ta. Mang panunutakpay, no anya ti napintas nga iregalo ta. Alangarot bakit? Taagurnungak met. Oo, si kamit gayam ti masabat ko, Mare Veronica. Apay nga'y anak ka long sleeve ka, kan nakasilag ka. Sa dino ti papanam. Mapanak iji talon. Napudot ngamin. Iso anak kaabungot tapno saan amadarang itiini ti rupak. Ado ngamin ti matrabaho ita. Imbagpay kan ka tasumrag ka manin iji opisina yo. Saan ka amainitan? Kan nakapimpintas pa'y ti kawus mo. Mas daawak man kada kayo kan Pare Joseph. Agrigrigat kayo lang arudan. Maarami dyo pa'y ti agiregalo iti dakkel agatad ijay inaanak tayo iti bunyag. Ha? Nangibaga adak kalagatad ti regalo mo ija inaanak tayo, mare. Ninana to rin. Imba
Ibaga na idinasabat ko, ada kayo kano ti kadakkelan ti inted. Panagkunak, da kami ti kabasitan tinaited. Kan para matlaang itiin anak mi day a kwarta. Iso nga okay laang. Una, ngam kasta unay mat arigat yo. Karkaro kayo nga agrigat ano kasta laang. O kitaam kada kami kin ni Orlan. Uray ado ti kwartami, adda limit ti regalo mi. Ala, no kaano anak kasangputak dito'y trabaho. Sakla malagip at yakmat gayam na ikat ti saksakan ti plancha iti inusar ko. Tinasayaan, ang pakadaak pa'y iti bos ko. Agawid akpay, narigatan, ang mga numauram pa'y iti balay mi. Sos, tabisan niya po eh. Saan na mabalingasan ka ti balay? Sapay awan mat dagiti aking balay. Awagan niyo na. Ano at nakaawa kayo kanito ti bumbero? Awan, balasang ko. Ang amawan da pa'y mat. Ay, nagkayam-kaman ti apoy. Diyos ko, awan man na ti gamit daan na irwar. Napigsamot nga miinom ti apoy. Saan ka nun akabaulan asar ka ang dagiti tao? Nanang, apay nga taan na uram ti balayda. Ay, jakmot nga rod amo. Mabit lang tawagak ni Lumen. Ipakaamok tinapasamak iti balayda. Awanan lakay, nagbalinan ada po ti balayta. Kasanuta itan bakit? Tulos nga awan ti imbati ti apoy. Uray ti kakaisuna akwartak. Nauram met. Uray siyak lakay. Nauram mo ti kakaiso na nga ur-urnungak para kumaiti inaanak ka. Sa dino pa iti pagyanan tayo itan ngay. Dumawat ta iti tulong ka nagiti kalugaran talakay. Tsaka mo mare, no sa dino ti pagdawatan mi iti tulong. Tumulong kami, mare. Ngam tinaskan ita, katipagyanan nyo. No kretyo, ado ti kayo kan galba iti likod ti balay mi. Saan abaro dagijay? Ngam mabalin pa'y. Isupay lang ti usaran nyo amang ipatakder iti balayo. Ang yamanak mare, talaga ngamin nga awanan kami. Tila ang mat nakaipatakderan ti balay mi ti sani kwami. Kan oray dagiti kakabagyan mi, kan awan mat maitulong da kada kami. Ala, anusan nyo no anya ti maitulong mi, mare? Baknang kaman, ama ko na, saan arumbang nga agparamag ka, gaputa di mo ammo ti pasamak iti sumaruno nga aldaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 15, versikulo 4. Biag tiyag tinasaya at asao, ngam tinagubsang abalikas, boriboran na ti panunot. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Apay, di ka pa'y lamapan iti pagadalan. Aldawan. Nagungat mat ti maestro mi, tatang. Mabutengak. Ada ka di ba sul mo? Tapay, mabutang ka ako na. Ada intad na homework ko. Ngam saan ko ngay naramid. Ta saan ko nga ammo. Nagpaisuro ka kuma tapno amom ngay naramid. Nabannog kayo nga minadwa ka ni nanang, tatang. Aramida mo, tayng kan. Agpaisuro ka, kadagiti kakadwa man nalalain.
Inton maminsan lang ti papan ko, tatang. Madi, ano kasta? Inkakitin. Tamapanak mo tanay taltalon. Apay adi ka pala nakasukat. Di ka kadimapan iji pagadalan. Mabuta nga ka ni sir. Nagungat-mat. Saan ko ngamin nga amuti homework tayo? Impaaramid ko kanimanang ko. Naturo ka katadyak amaw. Impaaramid ko kumamot kada tatang. Ngam, nabannog daan naggapoy jay talon. Iso asan kon nga imbaga nga ada homework tayo. Inkakiddag sukata intan. Mabuta nga rod ang mabaot. Agbaot manan ni sir. Kabutang kunto pa iti mabaot. Iso nga impaaramid ko iti sa balay. Kasanon nga no agpa-quiz ni sir. Saan mo matlaang nga amo? Ta sa bali mat tinangaramid iti homework mo. Makamuti na. Mapanak, tadakwartak agastok inton recess. Ay, iso ang magagat ka amapan ag-eskwela? Tada kwartam? Una, no awan kwartak, masadutak Nay, apay nga da ka pala dito'y balay. Saan ka di arumbang anapan kay di pagadalan? Nasakit ti ulok, nanang. Mapanak to inton bigat. Anya na sakit ti ulo asasawam. Kat no napasungadan ka itay nga salsala di tarwar ang nagpigsa ti patugtog mo. Ay unay ka nga ubingan aya. Kwa ngamin, nanang. Agpaling utak la ko ma. Am-amu kan Lili. Imandar manen ti kinasadot mo. No di ka mapan iji pagadalan. Umay ka nga rot iji talon, ta umay ka tumulong aggaek. Ha? Agdaik? Kwa, nasakit nga rot ti ulok. Jak makagaik. Nang runa ta nagdagaang. Nagtarang ti init. Ay di nak masiriban si kasadot. Ala, intakit din. Saan ka diya malablabsam ti balay dalili? Apay nga awan ita? Kabutang na kayo, sir. Naungat kayo kano. Anya? Agmauyo nga kaya, tapagungtak no awan basol na? Day tamat ti kunana. Amangan no bautan nyo kano. Tadi na mo ti homework na. Makita day di nga ubing, inton sumrek. Ad-adda abautek, gapo iti kinasadot na. Saan yung idandanon timbagak, sir, Amangan no gumura. Ala, ibagam nga umay ag-eskwela, tapno saan ko nga ikaten dito pagadalan. Wan, sir, ibagak into nagawidak. Ibagam nga awan na sayat amasakbayan na, no saan nga umay agadal. Amom ka di nga idi nagsubyak idyo balay. Kataday dyan ni Lily. Saan anapan nag-eskwela? Inay ayong kumatap no napan. Uray aghaf di ko ma. Inaya ba tao may tumulong? Ngam ado ti rason na. Isa pinagsasawa ko na. Apay ngay. Kinasaritam ko may tinasaya at tapno napan mitla nagadal. Ay, makapasurun ti kasjay a tao. Napambar kan na sadot. Gamno ka na yun mapagsawan iti sana nasaya at ad-addang agrebelde. Tamarbur-ibur nga ron ti panunot na. Ay, makan-anos. Kanayon ta mabanog. Idinto ta adda ijay nga agtugtugawan o agsalsala. Saan ka diya kasta? Ubing pa iti anak ta bakit? Kasapulan na ti pamagbaga. Iso adi mong ungtan. Naimbag tayo may kamatan nag-eskwela, si kaasadot kan sa lawasaw. Apay nga imbagam ang naungritak, ha? Saan ka di nga agong ungot kayo manan ita, sir? Akin anak kan ka nga ubing. Apay ang nagalas ti ugalim? Uray si kamat. Nagalas mat ti ugalim. Oy, di ka man agtantan na butob si kang ubing. Kaya't mo tapagawidin ka. Kunayo itay nga imbag ta imayak. Ita? Pagawitan dak, sir? Ijay balayot ti pangipakatam iti kinabastos mo, ha? Saan adito pagadalan? Agawid ka lang no kastam laeng. Di mo kaya't ti paisuro. Nagungat kayo talaga, sir. Awan matinaramid ko kada kayo. Oo. Apay nga agsangit ka kat di ka mat binaot. Nakapoy ka lang harudan iti klasem, kasta ka pa'y laeng. Nagungat kayo talaga. Agawid ak manlangan. Ibaga kayo kanitatang ko.
Anita, pimanaw kit din ti sulpeng nga ubing. Apeng agsangsangit ni Lili Arimor iti Romeo. Makapasurong day dyan nga ubing. Nagbastos. Anya ka di ti inaramid na. Binaot mo ka di. Saan ko abinaot? Arsagid lang day dyan nga ubing. Naglaing pa'y asumong bat. Binagbagaam ko maa. Saan kat a pinagungtam? Bastos kit di nga ubing. Awan pa nagbabain na. Saan mo kuma a pinagsangit? Nungay konsentidor dagiti naganak na. Kat patyenda no anya ti imbaga na nga inaramid mo. Sakit din ti rumok makadakwada. Maestro ak. Gagangay dalang at tao. Saan ko maakas na? Ipakitam ang maestro ka. Babaan ka dagiti nasaya at akababalin. Saan kat anaungat ken naturay. Apay nagawid ka. Kat saan pa'y mat apa nagawid di eskwela? Pinagawid nak dyan naungat ang maestro. Adaman nga tansana na sayahat nga inaramid mo. Anya kumangay. Kasangsangpot ko pa'y langit siya pagadalan. Imbabain na kun. Jakla mamati iti sasawam. Asino mo ti makaanos kan ka iti kasta nga ugalim ngay. Imbes ngay sakit nak, tanak-nak. Ngam saan mat, tanayunan na kiti ti sakit tinakam ko. Anya ti kunam, ha? Ipigsam atap no manggag ko. Eh, Ay, matapis ka makitam. Anipod si Mang Petak. Diyak pa'y nakita ni Lili. Malaman. Nasapa si Mang Pet. Ta pinagungtan ka no, ti maestro na. Ayan na ngay nga rod. Pinagungtak ta masurunak. Ang mga no, dala di tasuli. Ay, binagbagaam ko may tinasayaan. Hindi mo pinagungtan. Tanaarsagid na ijay nga anak mo. Malipak kunto pa'y kiday. Iso pa'y tinakabasol. Iso tinapanakal. Apay ka di akasta ka bakit? Awan pa'y nasaya at matapan nakisaom iti anak mo. Iso akas di anak mo tapampanuynoyam nga main. Saan ko apang panoynuyan? Hanggang nasaysaya at matlang no kasaritam iti nalumanay. Tapno maawatan na. Baliktad ti amom. Noon naalumanay ti panagsaom, di nakabutang. naungat dyan maestro mi. Naungat mat dinanang. Isong agyanak langan dito'y kalapaw mi, dito'y bangkag. Diyak kaya di makangag iti nasasakit asarita. May mayat dito'y tanaulimag. Awan ti agungat. Awan ti sumanao. Malaman, awan pa'y lang ti anak mo. Di ka kadimandanagan? Awan mo't ngagpayson. Napnapanan na ngayon. Ang mga no napasaktam unay tirik na jobing, iso apim manaw. Imbaga no awan da sa mapagtang di anak ko. Ano maminsan, tanangam ngamin ti ibat mo asarita. No makaitid iti adal, wano makapasakit. Inak man damagan ka ni Ronron. Kaadala na dayjay. Ang mga no na isarong ijibalayda. Ala, ingkan. Agdamagak mat iti daduma ka arubata. Agdamagak man? Saan ka diya na isarsar og nilili nga anak ko ditoy? Ni, si kamo manong amado. Birbiro kong ni Lili. Adda kayo matgayam dito store, maestra. Aday may ko ginatang manong. Awan ka din ni Lili, di tabalayo. Malaw mo na. Dayta nga ron. Nagawid ngagsang sangit. Pinagungtan manan ni bakit. Iti kwan, di na mo tinadlaw. Imanaw gayam ti anak mi. Pinagungtan ka nun nila kay ijay pagadalan. Ita, pinagungtan manin ni manang ami. Ang mga no nagpasugnod. Dayta mo ti atap ko, ma'am. Imbag ano awan ti dakas anak pasamak na. Sapay la ko, ma. Tanim, madanagan ako na. Sapay makatudtudon. No dadaka sa mapasama kiti anak ko. Pabasulok ni Mr. Cross. Uray ni Ami. Nakitak itay ni manong amado ijay istor. Apay ko man no nakita. Kinapay akas lang madanagan ka. Madanagan amang birbiro kinilili. Idi pinagungtan. Pinagungtan ka numanin ti inana. Nagtalaw ka di? Mabali na kasta tinapasamak.
Nasaktan siguro tirik na ti ubing, iso apim manang. Kasano no adda mapasamak na? Imbaga ni Manong Amado, no kano adadakas ang mapasamak di ubing, da kayo kinimanang amit ti akin basong. Nikat, napanan nga rodin day nga ubing. Saan mo nga min alabsen ti agsao iti makapasakit kadagiti iswelam? Di ka kadi makonsensya, no adadakas ang mapagteng ti ubing? Rabin, ngamawan pa'y ni Lily. Sapay nagpig sa titudo na itay. Makapadanagan ti kastoy. Napnapanan na nga tan. Nagdamdamag ka kadagiti ubing, mawan nakita da. Basolyo ka ni Mr. Cruz da itoy. Oh, Ipadpada yung amin iti panunot ti ubing. Saan ko maginugubsang asarita ti impakat yung kunkwana? ay, kunak o iso ti denggan na. Damot nga min lukloko na. Nasaya at asarita ti kasapulan iti kakasya klase ti ubing. Apay nga siyak. Agtong palmat kadagiti bagak. Inta padasan ti agdamag-damag dita, barang nakita dati anak ta. Asidig ako niti kalapaw ti bangkag mi. Ada nakaibaga nakita daan nagturong dita ni Lily. Ipaspasara ko ti mapandita. Sapay kumataada dita kalapaw. Anya ti matanawak. Kaslad na nakaida iti papag iti unag ti kalapaw. Darasak man, amangan mo ti anak ko na jayan. Diyos ko, nakakukot ng pigpigargar ti anak ko. Nabara ti anak ko. Sakruyak nga yawid. Imbag ijay taada agas apara iti gurigor. Ay na, pinagdandanag na kami anak. Apay nga imay ka dito'y adi ka nagpakpakada. Nabasbasakan dito'y kalapaw. Iso naggurigor ka na. Ay, sus. Diyak kaya't ti makangag iti nagsasakit asarita tatang. Iso ang pimanawag. Ang kita ang tinapasamakan ka. Kasano no jak imay dito'y. Nungay adda ulag dito'y. Di dakdakas ang tinapagtang mo. Ala, umay ka na. Pakawanan na tatang. Madigayam ti agtalaw. Sana na maulit. Adda ka din ni Lily, manang? Awan pa sir. Madanagan kami una yun. Ani, dayjay. Sakroy sa mo ti asawak ni Lily. Isuda day ta sumungad. Bakit? Isaganam ti pagiddan ti anak ta. Ang gurigor. Napasang amin na naturog iji kalapaw. Ha? Ay, agurigor? Ay, nalili. Apay nga minanapan ka iji kalapaw. Natuduan kakot nga rod. Lading itak ti panagsawak. No nasayar man tirik na hambasan. Dayjay kayat ko lang amin nga agbaliw ti kababalin mo. Ay, oray siya, anak ko. Diyak kaya't atumanor ka saan anasayaat. Iso a pinagsasawan kay tikas jay. Ikasanon, no inulag kay jay. Pakawanan nanang. Sir, saan ko na ulitan? Ay, nanak ko. Pasensya, iti panagsasaokwan. Nasayaat apan nakisarita ti kasapulan, tapno nasayaat met ti ibunga na. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Glenn Benawe. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito ng istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam,
Hindi ibasa ti Job Kapitulo 12, versikulo 12. Addaan dagiti lalakay iti sirib, ngem addaan ti Dios iti sirib ken bilag. Addaan dagiti lalakay iti sirmata, ngem addaan ti Dios iti sirmata ken pigsa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Dako, nanang. Nasaya at tasimangpot kan, Maria. Itaypay apadpadaanan ka dito ruar. Apay aya. Day tasawam, awan sursuro na, bastos. Nanang. Sinong basong-batan nakit din? Ibagbagak laang matirumbang aramidin na. Di na kayat ti paisuraw. Ala, bayan nyo, takasaritak. Ay rumbang lang. Saan na nga amo ti mang respeto iti pada na tao? Sorwam, tasawam. Imo na kami anangan karagiti ubing. Susan. Nagipulong kadikan ka dagos ni nanang mo? Wan, pudno. Sinong batak tanapunuan akon? Anya ti panang ipagarup na kanya? Bato? Nga awan rik nana? Paspasensya klaang ni nanang mo, Mario. Ay, na, Susan. Jakon ammo no anya ti aramidak kada kayo. Ammo, Mario. Ammom no anya ti kasapulan nga aramidam. Ngam di mo kayat nga aramidan. Taan niya kumaday taanas kan nga aramidak. Pag sinaan na kami adwa. Ay na, Susan. Saan akas karinat? Anariga ti sumina? Awan ti pagabang iti renta? Ngam day ti kasapulan. Tapno agtal na ni nanang mo ken kasta akmet. Saan kami nga agkadutan ka ni nanang mo, Mario? Iso apangasim, pumanaw tayon ditoy. Saan ka dia, senior citizen, matan ni Minda? Ay, katuan. Kasin senior na. Apay, saan na kayat nga agmiyembro iti organisasyon tayaw? Apay, kayat mo akadwa day dya tao. Katno na kaungungat. Ay, sumat lagayam. Atunggal masabat ko. Kat saan man lang umisam. Ay, inistorya dya manugang na. Akanayon da nga agsinong bat, gapo iti madi nga ugali day dya aminda. Ay, narigat ti kasta kasasaw. Miso abay-bay amlaeng. Naragragsak tayo ijay grupo. Iso asaan tayon anayunan iti pangit ti ugali na. Sa bagay Anya nga ay. Umay ka na. Tamapan tayo ag-practice iti salaan tayo para inton barangay fiesta. Ay talaga gayam nga dapasat tayo. Ay katuwan Ay, ipakita tayo mataka iti tao. Nga uray no senior citizen tayo. Kabaulan tayo pa ilang matati sumala. Entertainan tayo ida. Ay katuna, katsiguradaw. Palakpakan da tayong tao. Wan, iso amasapol nga agpractice tayo anaimbag. Bakit? Agay ay ayam dagiti ubing ije paraangan. Umay kamatan Jak kaya ti rumwar. Makitak to manen day ta inam. Jak kaya ti makuskusilapan. Gapulaan kan kuana. Agbalinen ang limitado ti lugar mo dito'y balay. Sana balin Anano sakon? Pangururayak iti desisyon mo apumanaw tayo ditoy. Susan. Ingka ni Jayan dagiti anak ta. Ditoyak unag. Ado tinaskan nga ramidak ditoy. Apay, di na kayat ti rumwar dita si Legyo, di na laing asawam. Ay, ada kanu aramidan na. Ijay laangan unag, di ayan na, akas laadda kabuteng na. Ay nanang, saan ta kuman apagsaritaan ni Susan? Napaya saan? Ijay laang batog tiri daw ti si Legyo ti ammo na awalisan. Di mo ka di makita dito'y paraangan, nakawarwara, nagado abulbulong, di na pa'y maiturad nga umay walisan. Ala, siya kung timang walis. Tapayasi ka, mabambanog ka ngagtrab-trabaho ngagmalmalam. Ita, sika pa'y tagwalis. Ay, bayam, taiso ti umay agwalis. Nasaya at matnumadlaw na anarog iti paraangan na. Idi,
Inal daw asyak ti manglinlinis di ta paraangan. Nakita na kadida kita nga inararamid ko. Huh? Ita, siyak manen ti dakas? Ay, jak kaya ti mapanaglinis dita. Takanayon nga iso ti nakatakder ang nakabanikas dita. Susan. Jak kayat nga agkita kami. Taamangan no adda maibagakan ko na. Kat siyak tumanen ti dakas. Bakit? Pasensya mo ni nanang ko. Bakatan, isuakas jay. Isukot dayta. Bakatan? Ngam nakaong-ungot lata. Rombang ko mga agbalin anasaya at atao. Taaddan edad na. Ngam ad-addamat nga imalas ti ugali na. Ala, saan ta napagsaritaan dayta? Kunam nga da nakita mga apartment iti sentro. No kasta, mapantakitaan. Tatalaga akayat kon ti pumanaw ditoy. Mari Dolor! Aw, apay. Ay, nagpintasan dagiti sabong mo arosas. Adda nalabaga, kan adamot pink. Ay, mulam dagita. Saan? Mula di manugang ko. Ay, mula ni Susan. Ay na, nagmayaten ta makapatubo iti rosas. Ay siyak, namin ado akon nagmulmula iti rosas ay di paraangan me. Angam sana nagtubaw. Angam kayat ko aparutan amin dagitaw. Ay, nay. Apay ngay, maray. Kat nagmamayat nay. Mula gayam di manugang ko akagurgurak. Ay, si kaki dimot, maray. Saan narumbang aguraam dagiti membro ti pamilyam. Bastos gayam. Nay, kat no nagsingpet mat ni Susan. Idi nagkadkadwa kami. Nagis-istorya kami. Kan man nakigayam mat. No da kayo ngam no siyak. Bastos day di babae. Si kakit di mat. Ay umay ka man kit di makipractice ka na kami iti sala iti plaza. Taagsasala tayon to. Inton barangay fiesta. Sa anak anasam iti kakasta. Ay na, mayat daytoy maray. Nangruna ka na tayo ababakot kan lalakay. Ay, gayam. Saan kan sapay mo't a membro iti organisasyon tayo a senior? Da kayo laangan. Sa anak nga interesado. Nakita nga agsarsarita kayo kan ni Dulor dita paraangan da. Ay, di magasak Tanakitak nga agkarkartib iti masitas na. Dinamag ko pa yan, no kayat na ti makimembro iti organisasyon tayo. Anya nga iti kunana. Ay, saan ka nun nakasapulan na makimembro? Kunak tumat ngamin kan ka. Ay, pudnon samot jay ibagbagan ni Susan, anasungit day jay akatugangan na. Makita mat iti ropa na. Ay, kaut. Bye-bye antayon no di na kayat ti makimembro. Ay, katuna. Ala, intayo nga ruden ag-practice iti sala tayaw. Ay na, naragsak ti biyag tayo asenyor. Pare Mario. Mare, sa dino ti papanam. Di tanti pagiganan mi. Imakar kami iti pamilya. Kasta ka de? Ni, si kamot ti magsibsibog ka dagiti masaitasyo. Wan, halay di ita, awan trabaho ka. Kayat mo asawan. Pimanaw kayo ni apartment yo, ije sentro? Pimanaw kami for rent day jay itan. For rent? Apay pare, kayat mo ti agrenta ijay? Wan ko mamare. Ay, nabayaga kung agbirbirok iti apartment. Di ka man, nagdakkel day ti balayo apagiganan nyo. Kurang pa'y daytoy para kada kayo. Kaya't ngamin ni misis ko ti agtrabaho ijay sentro. Kasta ka di. O sige, itad ko kan ka ti number di akin ko ka ti apartment. Ibagam asaan nan nga iparenta iti sa bali. Agyaman mare. Agyaman unay. Anya ti panagkunam bagat. Mayat kadimot lang apagyanan dayto yung apartment. Nalawa. Kan asidag iji planok apagtrabahuan. Ay, kayat kon dito Saan pa'y unay anangin na terentana? Mario,
Kaano tayo nga umakar dito eh? Umakar tayo na dagos. Katuan apay abayagan tayo pa'y laang ngay. Sige, ibagak ka ni Nanang, apumanaw tayo ni Ije Balay na. Apay anas kan apumanaw kayaw. Awan mo ti sabali amang tawid ay ti balay no saan asika. Nanang, panawanan tapno sumina kami iti pagyanan. Sinabi doon nga nang day tanalaing asawam ti panunot mo. Nanang, di yu ibaga ti kasta. At dabukod ko a panunot kan desisyon. Amok adiniktaran na kalaang ni Susan. Kat sinurot mo mat adagos. Intun umay alawas ti ipapanaw mi, Nanang. Ayag may sa akon. Hawanan dagiti apo ko kamang ray-rayaw kanyag. Iya dayo mon ida kanyag. Susan, apay day tadakkel atrak di tasangwanan ti balay ni Nanang yaw. Pumanaw kami nga minan, Nana. Ha? Ay, pumanaw kayaw. Panawan yon ni Nanang yaw. Huwan, Nana. Talaga ngamin asaan kami nga agkatunusan, Apolos. Ay, kat kaasimot ni Mari Dolor no kasta. Agmay santon di tabalay na. Kaya't ko kumamot ti agtalina ditoy. Ngam talaga adyak kaya ti ugali na. Sa bagay, nasaysaya at ngamin no sumi na dagiti agasawa kadagiti nagandak. Nana. Alakot, saan ka amang liplipat Balasang kaw. Agpasyar kan tulat ta ditoy. Ay, unay matan. Nakakaasi day tabalay ni Dolor. Awan silaw na itiruar akas idisigod. Ay kat, agmay-may sa gaya man. Ay, imbag man, takabalan na ti agmay-may sa. Diyak amo nubis-bisitaan da Mariaw. Adayo gayam kano jay makaran da Mario jay sentro. Ay, no siya klamay sa diyak kabailan ti agbyag nga agmay-may sa. Ay, iti da ito nga edad ko. Ay na, mabibit ti apit ko no awan kadwak. Ay, Mari Dolor. Nasaya at man tayo malatiw ka. Ay kat umunag ka. At dan samot ar-aramidaw, Maray. Ay, awan. Inton malam amapanak makipraktis iti sa ala dita plaza. Nala, agtugaw ka, Maray. Nakitak nga rod kat naragsak kayo apadak ababakag. Ay, katuan Apay kumasaan kami naragsak. Kat adaw ti ar-aramiden may. Ay na, busy kami ita. Ay, siya agmay-may sa akaw di tabalay. Ay, win nga rod. Tapi manaw gayam da Mario. Maikawa ako nay, tawanan dagiti apukok amang ray-rayaw kanya. Ay ka, imbag tarimwar ka. Talaga nga umayak makisarita kan ka. Kaya't kung amain ti agbalin mo't miyembro iti organisasyon nyo, Maray. Ay, kaya't man ti makimembro? No mabalin Ay, kat mabalin Sumurot ka ije plaza, taad da ijay ti pagpalistaan. Ay, kaya't mo kadimat ti makisala. Wan no mabalin. Wan, di ka madanagan. Ada mangisuro kada tayaw. Naragsak gayam at talaga dito, uy. Kunak tumot kan ka, talaga ang naragsak. Panagriknak kat sa anak ngagmay-may sa. Win adda kami akakadwa, Mari Dolor. No addawayayo, Maray. Mabalin nyo ti umay ijay balay. Sige, ibagak tunay ta kadagiti kakadwa. Silulukat tiri daw ti balay kaw, para kada kayo. Mario, ingkamot bisitaan ani Nanang. Manon abulan asaan ka nagawawid iti balayo. Day tamot nga rod ti plan-planwak. Laglagi pam nga agmay-may sa ni Nanang mo iti balay na.
Amok ana sakit pa ilaang tinakam na kanyak. Kayat kumat-kumati sumurot kan ka. Ngamjak kayat aperjan ti aldaw ko ita. Sayang ti matgadak. Bayam, tamapan kung to bisitaan ni Nanang. May, awan samot tao dito'y balay mi. Napnapanan nga tangay ni Nanang. Imal aldawan. Baraok, birbirukam ka din ni Nanang Mau. Aywan tata. Ngam, kaslawan mo dito'y balay mi. Ay, madama ang makiprak-practice iti sala, kadagiti padami a senyor. Ha? Ni Nanang? Mapanagsala? Naawis mi mat nga main. Inal daw ang mapanag-practice. Kano adda meeting mi a senyor. Kanayon nga adda. Ni, mayat man kasta, tata. At tinasayaat, mapantapay laang dita balay. Pagururayam ka ni Nanang Mau. Sige man nga rod, tata. Kumustan ti pamilya, Mariaw? Nasayaat kami, Nanang. Di na kami pakadanagan. Nalawa jay paraangan a pagtartarayan dagiti apokom. Nasayaat no kasta. Ay, sunalaang. Taadayo ti ayan nyo. Jakon insurot ti pamilya nga umay pumasyat kada kayo. Taada eskwela dagiti ubing. Kan damat trabaho ni bakat ko. Iswa siyak langan ti may. Innam abulan asaan tayo ang nagkikita. Bayan nyo, Nanang. Tainton bakasyon dagiti ubing. Umay kami to agpasyar. Amin kami. Namnamaag day ta, tamailiw akong kadagiti apo ko. Nanang. Ay, kat, kumusta ka matengay, Nanang? Naragsaka kitan. Gagayim kong dagiti padak ababakit kandalakay. Nasayaat no kasta, Nanang. Ibagam kin ni Susan ang nagbalbaliw akawon. Katsapay kumata napakawan na kadagiti nagkurkura ang akan kwa na. Kinapudno na. Isu amis mo tinang ibagakan niya ka. Nga agawi dak, tapno umay kayo bisitaan. Amok ang nasaya at atao ni Susan. Siyak ti nagbidto tanak ko. Siyak ti addabasol na kankwana. Naragragsak matlaeng ti panaglalangan ti pamilya, no adda panagpakumbaba iti tunggal maysa. Ngarod, baliwan ti madi nga ugali, ket kapyalat takuma ti agari. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.